Hwlffordd, hyd yn hyn, wedi ennill bob gêm. Ac yn edrych fel tîm anodd iawn i curo. Caio Jones fyna, allan i rif 10, Lucas Davies O'Brien. Am cais agoriadol y gêm. O'Brien, chwarae i glwb rygbi Hwlffordd ac Cymru. Dan 16 yn y pêl-drod. A'r trosiad ddim yn llwyddiannus, felly y sgôr. Ysgol Uwchradd Hwlffordd 5, Ysgol Gwynllyw 0. Cic wedi mynd tua 1 metr ac yn ôl fanna. Felly nôl â ni am ail ddechreuad. Cic rydd. I Gwynllyw. Da'r lwytho pert fan hyn nawr gan Ysgol Gwynllyw. Ceisio ymateb i'r ddechreuad anodd na. Ond y Hwlffordd yn amddiffyn yn dda fel uned. Dros y bêl. A cic-os nawr a cyfle arall i'r Hwlffordd. Pas i rif 7. Caio Jones mewn am cais o dan y pist. Hwlffordd yn dechrau fel maen nhw wedi bod yn chwarae trwy'r twrnament ar dan. Dau-ddeg dim, 20 i ddim i'r Hwlffordd. Cic yn y pellter i'r Hwlffordd yn cael ei gwrso. Ond Gwynllyw wedi delio'n dda gyda'r pwysau fyna. Dadlwytho'n dda, ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. A fe fydd yn sgrym i Hwlffordd. Connor Wesley fydd yn rhoi'r pêl mewn yn y sgrym. Symudiad da ar Ffigbas a fydd Hwlffordd mewn am cais arall. O dan y pist, Daf Williams. A'r cic dros y pist. Sgôr Hwlffordd 19, Gwynllyw dim. Bêl yn cael ei gico gan Connor Wesley. Ychydig yn mynd cystadlu da gan Hwlffordd. Hwlffordd yn edrych bob tro maen nhw'n gael y bêl. Mae cais am ddod. O'Brien nôl i Wesley. Bêl yn wylo Harvey Thomas tro yma. Harvey Thomas mewn am cais arall. A gallwch dychmygu bod sgôr mawr o flaen i fan hyn nawr. Y trosiad wedi cael ei rithro, ond am hwnni falle bydd dim llawer o wahaniaeth i'r sgôr dyfynol.
Felly Bale an unwaith eto gyda Wesley. Bale yn syth mewn I dwylo. Hwlffordd. A'r cais yn dod I Harvey Thomas. Chwarae i'r Scarlets. 1 ar 15. Dim mewn bris I roi'r pêl lawr. Sa'n credu falle bod Gwynllyw mewn fris I ail ddechrau eto. Cais wedi cael ei drosi, felly y sgôr 31 I ddim i'r Hwlffordd. Tra mae Daf Williams bydd ar cic, ond wedi sgaffoi. A fydd yn cyfle nawr I Gwynllyw. Felly cael rhyw fath o bwynt yn y gêm yma. Cystadlu yn y dacl I Hwlffordd. Ac yn edrych falle bod nhw'n mewn am cais arall. Troelli allan y dacl. Bale yn nwylo Owen. Ond mae Mantes nawr. A cais arall I Hwlffordd. I rif 6, Owen Griffiths. Mae'r cic trosiad yn un llwyddiannus. Hanner amser, 38 I ddim I Hwlffordd. Felly Gwynllyw yn ail ddechrau'r gym yma. Geisio dal allan Hwlffordd, ond fel dechreuodd gorffennodd Hwlffordd yr ail hanner. Fel ni, mae'n edrych maen nhw am ddechrau'r ail hanner. Bale yn wylo Manny Davies. A'r cais yn dod I Manny Davies yn y gornel. Manny Davies am trosi.
Ond ddim yn llwyddiannus, felly y sgôr yn aros yn 43 i ddim. Cic dda yn yr awyr fan hyn. Cystadlu gan Wrffordd ond wedi mynd ymlaen. Felly sgrym i Gwynllyw fydd hi. Sgrym wedi cael ei ddwyn fan hyn gan yr Wrffordd. Bale yn wylo Lucas Davies O'Brien. Allan i Iwan Owen sydd wedi cael ei daclo. Dwylo da unwaith yn rhagor gan y Wrffordd. Ond y Bale wedi mynd ymlaen. A gall Gwynllyw ennill y bêl fan hyn, oes Graminen, neu fydd Wrffordd rhy gryf, na, wedi ennill. A fydd hwn yn cyfle. Tackle dda fan'na gan Schwetz. Edrych bod i fod yn amosib i Gwynllyw torri trwy amddiffyn yr Wrffordd. Gwaith da dros y bêl. Dyfanwr yn rhoi'r cic-os i Gwynllyw. Taclo'r heb ryddhau cyn mynd am y bêl yn ardal y dacl. Cystadlu, mae Wrffordd yn mob tacl dros y bêl, wedi dwyn unwaith eto. Felly cyfle arall i'r Wrffordd fan hyn. Iestyn Predi oedd yn y tacl fan'na, ond cais arall am ddod i Wrffordd. Yn cerdded y cais i fewn o dan y pist. A'r cyfle i fynd 50 pwynt i ddim i fyny. A'r union beth maen nhw wedi gwneud. A dyna ni. Y sgôr derfynol, Wrffordd 50, Ysgol Gymraeg Gwynllyw dim.